begréissen Iech bei der Juli-Emissioun vu Stengefort News. D'Sportskommissioun huet wéi all Joer d'Nuit des Sports organiséiert. Trotz miserabelem Wieder hu sech vill Fräizäitsportler un den eenzelen Aktivitéite bedeelegt. Eis Nuit du Sport 2016, wat jo elo scho bal eng Traditioun ginn ass, déi hate mer bal Pech gehat, déi war bal an d'Waasser gefall an mir hate gefaart, mir kriten net vill Leit. Elo si mer awer mëttlerweil ëm 9 Auer doruechter a mir sinn elo bei bal 400 Aschreiwungen. Do si mer immens, immens frou, dass mer esou e Succès haten, dat wierklech weist, dass déi Nuit du Sport eng Traditioun ginn ass zu Stengefort. Mee et muss een awer och soen, d'Veräiner an och d'Sportskommissioun hu wierklech sech vill Méi ginn, fir erëm en attraktive Programm ze maachen. Mir hunn e bëssen déi selwecht Aktivitéiten erëm erageholl, déi mer schonn haten, awer och e bësse Changement erageholl. Wou mer e bëssen Angscht haten haut, dat waren déi Aktivitéiten um Weier, dass do kee Mënsch giff drop goen, well et awer naass ass. Mee d'Leit hu sech, mengen ech, gesot, Waasser ass Waasser, ob e vun uewe kënnt oder vun ënnen. A mir hunn awer ganz vill Kanner a Jonker, déi Aquabubble maachen, déi Kajak maachen, déi mam Pedalo fueren, wat ganz flott ass. An dëse musse mer och de Kajakisten aus der Stad e grousse Merci soen, dass déi all Joer heihinner kommen. Dann hu mer och an der Hal ganz flott Aktivitéiten. Den Turnveräin huet erëm e ganz flotte Parcours gemaach fir déi kleng Kanner, wat dee ganz vill Succès hat. An ween, wou mer frou waren, dass se zougesot hunn, war den Dart-Club, déi dës Kéier fir d'éischt derbäi waren an déi wierklech d'Leit net Meeschter ginn mat hiren Aktivitéiten. An ech mengen, déi maache sech do richteg flott Reklamm an esou soll dat jo och sinn. Dann hu mer eng Partie Aktivitéiten hu mer an den Roudemer mussen eranhuelen, well d'Wieder wierklech ze vill schlecht war mat Momenter. Mee mir haten nach ni esou vill Leit am Roudemer wéi dëtt Joer. Dat war dann de positiven Effekt vum Reen. An dann hu mer och déi Saachen hei baussen, déi leider e bëssen ze kuerz kommen, wéi de Klammtuerm, d'Go-Karen. Wann all déi Momenter, wou et dréche war, ware ganz vill Leit, déi, also Kanner, déi Go-Kar gefuer sinn. Bon, beim Reen ass dat net esou spannend an esou flott gewiescht. Mee mäi Gott, et ass eben dëst Joer esou a mir hoffen dann, dass et déi nächst Jore besser gëtt. Wat och flott ass, mir hunn dëst Joer d'Jugendkommissioun derbäi kritt, déi och e Stand gemaach hu fir Reklamm ze maache fir hir, fir hire Game Day, deen déi nächst Woch ass, wou mer hinne wënschen, dass si bessert Wieder hu wéi mir dët Joer, dës, dëse Weekend. An dann hoffe mer, dass mer d'nächst Joer erëm och hei op der Nuit du Sport gutt Wieder kréien an dann och deementspriechend vill Leit heihinner kréien. D'Gemeng Stengefort huet zesumme mat Acticulti op d'Aweiung vun der Skulptur De Mënsch am Agank vu Stengefort invitéiert. Majo, den Här Buergermeeschter huet gesot, dass ech am Numm vun Acticulti soll ufänken. U sech ass et jo esou, dass d'Gemeng, déi organiséiert all zwee Joer e Concours fir, also d'Gemeng mécht eng Ausschreiwung fir eng Skulptur. An dëst Joer war och d'Ausstellung, d'Ausschreiwung, pardon, ech muss elo nach ukommen, an dat gëtt dann public gemaach an da kënne sech national an international Kënschtler melden, déi hir Projeten erareechen. Da gëtt e Jury gewielt, dat ass e ganz professionelle Jury, an si hunn dann eben do aus deenen Artisten d'Madame Gastauer Yvette Claire ausgesicht mat hirer Skulptur. Ech hunn de Projet war de Mënsch, l'être humain, an et ass och esou erëm vergréissert ginn. Et war fir mech jo nom Thema Stengefort fréier an an der Zukunft. Et ass e Mënsch mat ganz groussen Hänn, deen am Fong d'Vergaangenheet duerstellt. Et kann een och déi Ramp gesinn, wéi wann en, dat ass de Wee, deen e gemat huet aus dem Industriezäitalter, dofir ass en och da costaud, an an d'Neizäit eran. An dat, wat ech am Fong wëll fir d'Zukunft gesinn, dat ass de Mënsch, den Noper, awer et soll och de Mënsch sinn, op deen ee kann zielen. Jidderee brauch fir fir seng eegen, fir säin eege Liewen, fir fir dass ee frou ass, dass ee fest steet, brauch een en anere Mënsch, fir dass ee sech kann un deem unhalen, stäipen. Kann ee vläit nach just zum Material soen, et ass Aluminium, wat am Moment ganz vill benotzt gëtt an der grousser Skulptur, am Géigendeel zum Bronze, deen e bëssen zeréckgeet, wat awer och eng aus präisleche Geschichten ass. An dann den Aluminium, dee kann een eigentlech dono nach, wéi ech dat elo gemaach hu, fuerweg maachen. Et kann ee méi mam Material spillen, wéi mam Bronze. Dir Dammen an Dir Hären vun Acticulti, Madame Gastauer, Dir Dammen an Dir Hären vum Gemengen a Schäfferot, léif Leit alleguerten, déi Der hei zesummekomm sidd. Wéi mer déi Skulptur hei erausgesicht hunn, dunn muss ee jo soen, dass dat an engem Prozess entsteet, wou mer vill Skulpturen eraussichen. Mir maache jo e Skulpturwee hei an der Gemeng an dat hei ass déi véiert Skulptur, déi mer elo hei setzen. Déi éischt Skulptur ass bei der Gemeng gesat ginn, déi zweet bei dem Centre Roudemer, et ass eng aner gesat ginn an der Laach zwëschent Hoen a Stengefort an dat hei ass elo déi véiert Skulptur. Wat awer erstaunlech ass, oder wat flott ass, dat ass, datt dat heiten déi éischt Skulptur ass vun enger Lëtzebuerger Kënschtlerin. Wéi ech am Jury war, dunn hunn ech dee Programm, dee Projet gekuckt an ech hunn déi Skulptur gesinn an dat gesäit een dann nëmmen esou ganz kleng. An da seet ee sech, Oh meier, wat gëtt dat do? An dunn sinn ech hei erakomm, heihinner komm, wéi dunn, wéi se hei stung. An du hunn ech mer déi Skulptur hei ugekuckt. An ech muss Iech soen, ech stung scho laang net méi esou laang virun enger Skulptur wéi déi hei. Wëll effektiv, wéi Der richteg gesot hutt oder wéi Der et beschriwwen hutt, déi Skulptur hei, déi weist e Mënsch, deen hei geschafft huet. An hei ass d'Strooss vun den Aarbechter. Hei ass vill geschafft ginn. Hei war de Wee fir op d'Schmelz erof. Hei war eng Zillefabrik. Hei ware wierklech déi Leit, déi heihinner komm sinn, fir ze schaffen. An duerfir fannen ech deen, déi Plaz och hei immens flott, fir déi Skulptur do heihinner ze setzen. Wéi ech du gekuckt hunn, esou déi Skulptur, do fält engem natierlech Verschiddenes op. Do hunn ech geduecht, Ah, dem Mann geet et wéi eis alleguerten. En huet eng staark Säit an eng schwaach Säit. En huet eng staark Schëller an eng manner staark Schëller. Awer en huet grouss Hänn. A wat mer nach opgefall ass, e steet mat zwee Féiss um Buedem. An ech mengen, dat ass immens wichteg, dass mer mat deenen zwee Féiss um Buedem stoe bleiwen an dass mer dann awer och kucken, fir ze schaffen. An déi Leit, déi hei geschafft hunn, dat war jo och nit nëmme Lëtzebuerger, dat waren och Friemer. An ech hoffen och, dass dat gutt Nopere ginn. An Dir wësst jo och, dass mer hei zu Stengefort amgaange sinn ze kucken, fir och friem Leit opzehuelen, déi dann awer trotzdeem hei flott kënne mat eis zesummeliewen. An ech hu mer du geduecht, et wier awer flott, wann een eppes dozou kéint soen, Ween ass dann friem a ween ass dann, fillt sech dann hei wuel a ween ass Noper? An et héiert ee jo emol esou munches dann op de Medien, wat engem op der Zong brennt an um Häerz wéi deet. An do hunn ech e klengt Gedicht fonnt vum Pir Kréimer an ech wollt iech dat virliesen. Schonn déi al Réimer waren hei, d'Spuenier sinn ageréckt, d'Fransousen, d'Preisen an der Rei, all hunn se eis begléckt. D'Éisträicher sinn hei agefall, d'Hollänner koumen och, de Jänkien huet d'Land gefall, 't koum alles hei zum Zoch. Vläicht steet an dir Zigeinerblutt. Et ass jo alles dran. Däin Urgrousspapp war vläicht e Judd, e Russ oder e German. Wann s du e Lëtzebuerger bass, schwätz nëmmen net vu Rass, well du bass dach trotz dengem Pass e Mitschmatsch éischter Klass. Looss dach deen dommen Friemenhaass, huel d'Saach dach wéi se ass, an denk drun, dass de eng Stonn vun hei och schonn e Frieme bass. Ech mengen, dass dat vill ausseet an dass déi Leit, déi hei vu wäit ewech kommen, fir hei geschafft ze hunn, fir eis Stengefort esou opgeriicht ze hu wéi se, wéi et elo hei steet, fannen ech déi Skulptur hei immens vill aussoend. An ech wënsche mer, dass mer alleguerten déi Leit, déi heihinner kommen, esou ophuelen, wéi mer déi Generatiounen opgeholl hunn, déi elo schonn hei schaffen a mat eis zesummeliewen, hei flott zesummeliewen. Duerfir Merci Iech alleguerten, Merci Artikulti, dass Der dee Programm do oprechterhaalt. Merci Iech alleguerte, léif Leit, déi Der heihinner komm sidd. An ech giff Iech elo invitéieren, mer schneiden elo nach de Bändchen hei duerch, an duerno giff ech Iech natierlech invitéieren op e Pättchen. Dir gesitt, et ass scho geriicht. Merci, dass Der komm sidd an nach e schéinen Owend. Merci. Beim traditionelle Game Day haten sech och dëst Joer eng Rei Associatiounen ugemellt. Looss iech nit nidderkréie vun deem Wieder. Mir si jo nit aus Zockerwatt, dofir mengen ech, mécht eis dat doten alleguerten näischt aus. Wéi elo richteg de Pierre gesot huet, ech war nach all Joers hei derbei an et war nach all Joers immens flott an ech muss iech soen, et ginn all Joers nei Ekippen an ëmmer méi Ekippen hei. Op jidde Fall wënschen ech Iech e ganz, ganz schéinen Dag, e schéinen Dag an e grousse Merci un d'Jugendkommissioun. Merci. Zu de Spiller, Dir kënnt d'Spiller an egal wat fir enger Reiefolg maachen. Dir kënnt, also dir musst d'Spill awer eng Kéier gemeet hunn. Mir hunn um Site hei a Këschten oder an Tute Froe verstoppt. Déi Froen, déi sollt der sichen an dir hutt ee Blat, wou der déi Froe sollt am Schluss, also d'Äntwerten drop schreiwen. Déi gitt am Schluss vum Dag och of. Stellt iech emol enker alleguerte virun d'Bün op. Dir kritt nämlech elo puer Danzschrëtt bäibruecht, déi der iech och sollt verhalen. Kënne vläit eng Kéier gebraucht ginn haut am Laf vum Dag. Duerno erkläre mer iech Schrëtt fir Schrëtt wéi et geet an dann ass et un iech. E Bon vu 50 Euro fir ze grillen kréien déi drëtt Tourenhühnchen. Fir d'nächst Joer 100 Euro, d'nächst Joer gratis erëm mat dobäi. Villmools Merci. Et gëtt nach Béier, dee lo kënnt, Schampes. Villmools Merci fir matgemeet ze hunn. D'Entente vun de Veräiner hat um Virowend vum nationale Feierdag d'Awunner op hir Festivitéit an de Roudemer invitéiert. Et ass mir, léif Matbierger, och dëst Joer erëm eng grouss Éier, Iech haut den Owend op der Virfeier vun eisem Nationalfeierdag am Numm vun der Entente Stengefort begréissen ze kënnen an e puer Wuert un Iech ze riichten. An eiser Gemeng gëtt Nationalfeierdag traditionell um Virowend mat dem reliéisen Akt Te Deum an uschléisendem offiziellen Deel gefeiert, mat dem Verdeele vu Medailen u verdingschtvoll Bierger a mat engem Éierewäin begleet vun enger artistescher oder engem Bal populaire, ass dat sécherlech net e grousse. spektakulären Highlight, mee et ass de feierlechen zivillen Akt an eiser Gemeng géigeniwwer eiser Natioun, eiser Heemecht, eisem Land. Och haut den Owend wäerten erëm e puer Leit aus dem Rettungswiesen an eisem Veräinsliewe geéiert ginn, esou wéi dat lescht Joer och war. An dësem Sënn wënschen ech Iech all am Numm vun der Entente nach e flotten Owend an e schéinen Nationalfeierdag. Vive de Grand-Duc, vive d'groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg! Léif Matbierger a léif Matbiergerinnen, Muer ass Nationalfeierdag. Et ass eng Traditioun zënter dem 18. Joerhonnert, dass Nationalfeierdag gefeiert gëtt. Op dësen Dag komme mer hei zesummen, fir ze feieren, fir eis Zäit ze huelen, fir dat Fest ze begoen, fir Merci ze soen a fir e puer Blécker zeréckzekucken an an d'Zukunft ze werfen. Zu Stengefort liewen haut 4.987 Leit aus 71 Natiounen. 37,7 Prozent hunn net déi Lëtzebuerger Nationalitéit an si integréieren eis Stengeforter Gesellschaft ganz gutt. Integratioun heescht jo eng Gesellschaft vervollstännegen an esou sëtze mer och alles drun, fir déi kommend nei Bierger hei zu Stengefort gutt opzehuelen an dass si eis Gesellschaft och gutt integréieren. Mee et muss een sech och emol trauen, fir eng Kéier ënner d'Tapéit ze kucken, hannendrunner, well da stelle mer fest, dass d'Mauere vun eiser Gesellschaft, eist soziaalt Zesummeliewen och Rëss huet. Eis positiv ekonomesch Realitéit hei zu Lëtzebuerg hëlleft nicht jiddwerengem, fir seng Plaz an eisem sozialen Netz ze fannen. Et gëtt leider ëmmer méi Leit, déi der Aarmutsgrenz méi no kommen, déi an enger Prekaritéit liewen. Wann ee gesäit, dass d'Zuel vun den Dossieren, déi an eisem Office social all Joers traitéiert ginn, an d'Luucht ginn, 2012 waren dat 247 Dossieren, 2015 330 Dossieren, da musse mer alles drusetzen, fir eis sozial Strukturen ze stäerken, auszebauen an ze verbesseren. Och d'Aarbecht fir deen eenzele Bierger spillt hei eng wichteg Roll a mir däerfen och hei d'Evolutioun vum Aarbechtsmarché nit aus dem Aen verléieren. D'Aarbechtslosequot war op 7 Prozent gestigen am Joer 2014 hei zu Stengefort. No de 4 industrielle Revolutiounen, déi all nëmmen op méi Effizienz an op méi Gewënnoptiméierung aus waren, musse mir et als Politiker a responsabel Leit an de Betriber an an der Gesellschaft fäerdeg bréngen, Dass de Mënsch erëm an de Mëttelpunkt réckelt an nit nëmmen d'Gewënn. Aarbecht garantéiert dem Eenzelen, wéi och senger Famill, eng existenziell materiell Ofsécherung, mee et ass och déi sozial Komponent vun der Aarbecht, déi wichteg ass, immens wichteg ass an hëlleft, dass d'Leit keng Exklusioun aus eiser Gesellschaft mussen erliewen. Stengefort ass eng primär Gemeng, déi wiisst, déi schnell muss wuessen. D'Bierger brauche Wunnraum an dofir ass et wichteg, dass mer eis och Gedanke maachen, fir erschwéngleche Wunnraum ze erschafe fir eis Jugend. Do si mir als Gemengenverantwortlech am gaangen e Projet auszeschaffen. An dann och fir déi schwaach Leit, fir déi sozial méi schwaach Leit, wou et schonn eng Rei u Wunnenge gëtt a wou mer awer och nach Wunnraum géife schafen. Dann brauch awer och nach Wunnraum alleguerten déi Leit, déi virum Krich an Terror fortlafen. Mir als Gemengeresponsabel, grad esou wéi eng ganz grouss Zuel vun Awunner aus dem Stengeforter Gemeng, si bereet fir dëse Leit ze hëllefen an och dëse Leit Wunnraum ze amenagéieren. Dir Dammen an Dir Hären, eis Eegestännegkeet a Fräiheet vu Lëtzebuerg hunn ons Virfahre vun iwwer 70 Joer erëmerkämpft. Wëll mer wëssen an erfuer hunn, wat fir Misären, Qualen a mënscheveruechtend Martyrien si erlieft hunn, wëlle mer hinnen haut an ëmmer Merci soen, dass si sech esou agesat hunn a gekämpft hunn, fir eis Wäerter vu Mënschlechkeet a Solidaritéit ze verdeelegen. Fridden a Fräiheet si keng Selbstverständlechkeet. Nee, och haut, a vläicht méi haut ewéi gëschter, musse mir se am Aen halen Wëll Fridden a Fräiheet si ganz fragil. Ee Garant fir Stabilitéit a Fridden fir eis kleng, fräi an eegestänneg Natioun ass Europa. Esou musse mir haut an an der Zukunft de Generatioune kloer maachen, dass d'Justifikatioun vun Europa nit nëmmen ekonomesch Fräihandelszon ass, mee doriwwer eraus och e strategescht Konzept fir eise Fridden. Och Europa kränkelt, mee als klengt Natioun di mer eis gutt drun, eis mat Partneren ze ralliéieren. Déi eenzel Identitéite vun den Natiounen, déi zu Stengefort zesummewunnen, waren, sinn a bleiwen eng reell Plus-value fir eist Zesummeliewen hei zu Stengefort. Loosse mer eis asetzen, zu Stengefort an zu Lëtzebuerg, dass mir dat Ierwen. vun eise Virfahren, dat Fräiheet a Fridden heescht, ganz, ganz héich halen. Am Numm vum Schäfferot an a mengem ganz perséinlechen Numm soen ech Iech Merci an ech wënschen Iech e ganz, ganz schéine Feierdag. Vive de Grand-Duc Henri, vive d'Grande-Duchesse Maria Teresa, vive d'groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg a vive Stengefort! De Sammy Wagner huet a senger Ried betount, wéi wichteg de Benevolat an eiser Gesellschaft ass. Ofschléissend wëilt ech nach just ee klengt Zitat aus menger Ried awer elo erauspicken, wat ech erausgesicht hat, an dat war dat vum Hermann Gmeiner. Verschiddener vun Iech kennen e vläit, et ass ee vun de Begrënner vun den SOS Kannerdierfer an hien huet et op eng prägnant Aart a Weis an engem Saz fäerdeg bruecht, am Fong geholl de ganze Benevolat ze beschreiwen. Hie seet, Alles Gute auf dieser Welt geschieht nur, wenn einer mehr tut, als er tun muss. Wann ech Iech den Numm vun deenen zwou Persoune soen, déi mer auszeechnen, mengen ech, ass den Numm Programm. Dat eent ass de President, den Dan Matekovic, an dat anert de Keessier, de Patrick Diderich, déi ech géing bieden, eropzekommen, fir hir Medail, hir Insigne du bénévolat en argent ze kréien, fir 15 Joer Engagement an dem Comité. Ech géing vläicht och de Buergermeeschter an de President vun der Entente bieden, mat eropzekommen, fir hinnen déi ze iwwerreechen. Bleift mir drop hinzeweisen, datt mir eis no der Vakanz erëmgesinn mat engem flotte Reportage iwwert den Owes an Ëmweltmaart. Dir kënnt eis och kucken op www.steinfort.lu/news oder op doc.lu an der Mediathéik.